Saadab mind mu vari on laul, mida mu ema kõige sagedamini laulis. Kuna ta noote ei tundnud, siis tegi ta seda mälu järgi ja niivisi kõikide lauludega. Seetõttu võis juhtuda, et viis ei saanud päris täpne. Kui mõni sõna lauldes meelde ei tulnud, asendas ema selle kiirelt enda omaga. Tihti ei teadnud ta isegi, kust ta mõnda viisi kuulnud oli ja kui mitu korda. YouTubist antud loo autorit otsides sain teada, et see on traditsionaal ja et seda laulab Marju Sats. Selgus, et laulul on ka refrään ja mu ema esitusega võrreldes üks salm rohkem. Antud kontekstis tundub olevat ainuõige, et laulan seda nii, nagu kuulsin oma emalt, rõhutades kuuldu ehedust. Kogu mu ettevõtmine on ju sellele rajatud. On nii huvitav, kuidas laulud vahel rahva seas levivad, kuidas neid mälu järgi üksteisele edasi andes nii mõndagi muutub või koguni kaotsi läheb. Ometi säilib see osa, mis unustamisele ei allu. Kuidas muidu ma neid siin 80-aastaselt veel laulaks? Saadab mind mu vari, nagu kord mu peik, elu külmad karid on viinud lahku meid. Elu külmad karid on viinud lahku meid. Päevad täis tulvil leina, ööd täis kurba und. Kui näen ma seinal varje, siis mõtlen, et näen sind. Kui näen ma seinal varje, siis mõtlen, et näen sind. Igavesti lõpnud, me aru unelm, kas tead, kui tihti lööb mul rindu, üks valu joon, kas tead. Kui tihti lööb minul rindu, üks valu joon, kas tead.